Utata uMusa Mseleku kodwa uyathanda uba masithethe kwaye asoze singathethi. Molweni, ndinamkela kuMamgobhozi TV. Kule video sizothetha ngotata uMusa Mseleku, ngonkosikazi wakhe wesibini uMayeni kunye nonkosikazi wakhe wesithathu uMakhumalo. Uba niyakhumbula ke ku-season 7, I think it was episode 15, 14, uMakhumalo kunye notata uMusa Mseleku baye bathetha ngento eyathethwa nguMakhumalo on season 6, ba esithi yena wayekhona ngokuya uShibase wayetshata okokuqala kwaMseleku. So abantu ke ngoku yenza i-confusion uba hayi bo, njani uMakhumalo watshata kuqala kunoMayeni. So ke utata uMusa Mseleku into ayenzileyo, uye waposta ii-pictures zakhe kunye noMayeni ku-Instagram, ii-pictures zomtshato wabo wokuqala omhlophe, wabhala i-caption yoba ke eza pictures bazithatha eMdlalo Lodge njengendawo eyayidumile yothatha ii-pictures zomtshato. Wayengayazi ke uba in the future uzayi-owna laa ndawo kuthiwa kuseMdlalo Lodge. Abantu ke bancoma uba hayi, zintle zona ii-pictures, kodwa ke ngoku umbuzo esinawo ngowoba uphi uMakhumalo? Asithi kaloku uMakhumalo wayethe wayekhona ngotya wena wawutshata engunkosikazi wakwaMseleku. Kwezi pictures osibonisa zona ke siyacela bandla ukhe usibonise ii-pictures kaMakhumalo ukuze bakholwe uba iyinyani na le nto ayithethayo, okanye ufuna uzenza ngathi watshata kuqala kunoMayeni. Kuthiwa hayi wethu, uMakhumalo yena wayeyi-girlfriend eyayiqhathwa ngutata uMusa Mseleku kwi-pillow talk. Kuthiwe hayi wena ke uzaba ngunkosikazi wam wesibini, suke ke kwalotyolwa uMayeni. Usamile uMakhumalo kulaa nto wayethethile, uthi akajiki, yonke into awayitshoyo yena iyinyani, watshata uMayeni kwaMseleku ekhona yena sele engunkosikazi. Kodwa nam I think it will be very interesting if utata uMusa Mseleku ebenofaka ifoto ebonisa uMakhumalo naye ekhona kulaa mtshato kaMayeni njengoba wayesitsho kuThando Nesithembu. Kodwa ke naleyo into ingaphinde ithethise, ngoba kaloku siyambona ukuthi naye le nto uzama uyinqanda kuMakhumalo, mhlawumbi uMayeni was not happy about it. Mamgobhozi uyabulela ke ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.